muchacho acá ya lo contratamos, lo está afinando, ¿verdad? Así que le estamos pasando bien y apoyando a nuestros artistas locales. Así que ya vamos a grabar esto, porque sé que muchos amigos que van a ver este video se van a acordar cuando, sí, yo me acuerdo cuando mi papá ahí contrataba a la chanchona y nos poníamos bien alegres, ¿verdad? Así que si usted anda por acá, rama seca se la puede, rama seca. La rama seca mejor, es más tradicional esa. Bueno, más juntitos ahí para que se oiga mejor el sonido. Vamos acá. Bueno, rama seca. Ahí está, mi estimado. Ahí está. Solita te fuiste alejando, cuando viste que supe lo que eres, y a todito le fuiste contando que me deja porque no me quieres. ¡Ay, ay, ay! Ya que se enreden las piedras, confianza. Rama seca que cuelga del árbol nunca vuelve a tener hoja verde. Por capricho te vas de mi lado, pero vas a extrañar lo que pierdes. ¡Ay, ay, ay! Esmeralda, ¿por qué te fuiste? ¡Ay, ya vaya! Dirás que el amor es juguete y que cae como lluvia del cielo. Los amores que vuelan muy alto, he de verlos rodar por el suelo. Rama seca que cuelga del árbol nunca vuelve a tener hoja verde. Por capricho te vas de mi lado, pero vas a extrañar lo que pierdes. Ahí está, muchas gracias a los amigos aquí, ¿verdad? Muchas gracias a ella. Aplauso, chica, ahí está. Hey. Gracias por permitirnos ser el medio para mostrar muchas de las realidades que se viven en el país. Recuerda que puedes agregarnos a las redes sociales, solo búscanos como el youtubero salvadoreño. O si no, te lo dejamos en la descripción de este video. Si te has perdido alguno de nuestros videos, a continuación podrás elegir y disfrutar una nueva aventura. Solo debes darle clic al que más te guste. Y recuerda, si el video te gustó, dale pulgar arriba, suscríbete y comparte con tus amigos. No olvides darle doble clic a la campanita y así poder seguir disfrutando junto a nosotros, y nos vemos en el próximo video reportaje.